Komið í sæl, þetta þátturinn Frumkvöllar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld Jón Bragi Gíslason frá Ghostla. Vertu velkominn. Takk. Ef við byrjum á þínum bakgrunni, hver hann? Ég bara, hversu langt viltu fara? Þú mátt ráða. já, ég sést bara, áður en ég varð þessast frumkvöll til dæmis, þá bara, ég meina, ég var í menntaskóla, gekk aldrei óvælega vel í skóla. Af hverju, veistu það? Ég bara, ég veit það ekki, ég gekk aldrei vel og sitja og læra og eitthvað, ég veit ekki, ég vildi bara hvernig stjórna og fara mína leiðir, já, meira action, meira ævintýri. Þannig að ég ákvað bara hérna fyrir tveim árum síðan bara að hætta í skóla. Já, hvað varstu komið langt? Ég átti mánuð eða tvo mánuð eftir í stúdentinn loksins þá bara þú veist þá bara hætti ég og hérna fékk hugmynd að verkefninu sem ég að vinna í dag. Og sé ekki eftir því að hafa elt þann draum. Hann er gengur rosalega. Hvað var það sem að kveikti hugmyndina? Ég byrjaði að fara þarna í valta bara frá lítill vilja í raunni stofna mitt eigið fyrirtæki og vera með mitt eigið svona eitt dæmi í gangi og hérna ég prófaði að fara hann í gullleikið og sem er svona svona hugmynda í rauninni keppni eða svoleiðis og hérna og þar farið rosalega mikla hjálp við að sást, móta hugmyndina hérna og þróa hana út í út í eitthvað meira en bara hugmynd og þar fór ég inn með eina hugmynd og veist maður alltaf skotið niður og alltaf vera augramanni og og svoleiðis þannig konstaði hún gekk ekki upp svo hugmynd þannig að ég fór heim og rosalega mikið pældi hvað ég gæti gert annað og fann svo aðra hugmynd sem var líka einhvern veginn einhverjum tókst að skjóta niður og ég datti smá þunglið bara svona þetta hvað og mér varst það svo spennandi sko að hérna það væri bara fullt af fólk held ég og allir að gera eitthvað skemmtilegt og með sínar hugmyndir og vinna í sínum verkefnum og hérna þannig að ég fékk inn á hugmynd sem að var sem sagt svona auglýsinga viðbót fyrir bloggara og sem sagt hugmyndin var að auglýsingar í dag eru rosalega óviðeigandi og truflandi og þessi viðbót í vafræðin hún átti að leysa það vandamál með því að sko vera alltaf viðeigandi þannig að það eru auglýsingar sem að hérna þú vildi sem sagt skoða voru sem sagt byggðar á því hvort þú vildi skoða eða ekki þú gast þess líka bara kíkt á þær ef það er áhuga að ég sko þær og það var algjörlega hérna viðeigandi við efnið sem vart að lesa. Og út frá því þá hérna komist við að ég svona þú veist já þetta myndi aldrei ganga upp þessi hugmynd þetta það hérna ekki nema væri eitthvað risa auglýsingafyrirtæki sko. En það þróast meir út í það því vorum að vinna með þessum bloggurum að við sáum hana tækifæri fyrir bloggara og svo kallega áhrifavalda eða samfélagsmiðla stjörnur að tengja þessa aðila við fyrirtæki í þeim tilgangi að fyrirtæki vilja oft ná til áhorfenda þessa aðila. Þannig að samfélagsmiðla stjörnur og bloggara sem eru með mikið fylgi og margar lesendur hafa hann tækifæri á því að vinna með fyrirtækjum og auglýsa þeirra vörur og þjónustur til áhorfenda sinna. Ertu þó að horfa á íslenska bloggara eða erlenda? Við erum að vinna með nokkrum íslenskum en við erum aðeins að horfa á erlenda markaði. Íslandi er í rauninni bara eins og lítill markaður. Já, þetta er svona mikrómarkaður. Þetta er fínn pröfumarkaður hérna heima sko, að prófa og gá hvort það virki. Eða virkar þá getur maður alltaf fært það út. Sko. Sem er einmitt sem við erum að stefna núna að fara með þetta út. Já. En kláraðar eru gullleiki? Já, ég kláraði gullleikið. Ég komst ekki í topp 10 með hugmyndina sem ég var með þá. En hérna, ég segi, hún þróaðist yfir í annað eftir gullleikið. Og hérna, og er alltaf að þróast. Þetta er bara stanslaus þróun. En í hvaða menntaskóla varstu, segir þú? Ég var í, sko ég byrjaði að fara í, þegar ég var 16 ára, fara í fjölbraut í Ármúla. Fór svo í, hérna, tækniskólan. Fór svo
hérna til Akureyrar í Vaffema eitt ár. Fór svo í FBE, þannig að ég fór í fjóra framhaldsskóla. Já. Og var eitthvað munur á skólanum? Nei, sko, þetta voru náttúrulega allt bara svona áfangaskólar, ekki, var ekki bekkjakerfi, fjölbraut. Og nei, alltaf tala þessi skóli miklu betri en hinn og þú veist, það var basically bara, þú veist, þessi skipti máli var bara hvað kennar þú varst með. Og hvort að hann hafði virkilega náhuga að kenna þér eitthvað. Og þannig að, þú veist, já, það í raun ekki hægt að segja hver betri skólin. En... Nei. En hvaða braut varstu? Varstu forvitin að braut? Fyrst, ég var bara hérna, ég var á tungumálabraut og ég endaði á því að vera útskrifast bara, ég bara áhuga á mörgum hlutum Já, og akkurat. Ég bara hvernig get ekki verið bara í einu sko. Þannig að ég var að fara útskrifast bara af tungumálabraut með áherslu á starffræði og eðlisfræði. Já. Þú veist, ég var komið svo mikið einingum en samt var ég ekki komið nóg í stúdentunum, mér var þetta bara fáralegt. Þannig ég, já, datt inn í þetta verkefni og bara hætti bara í skólanum. Ég... Já, einmitt. En þú ert með alveg nógu margar einingar þess vegna til að geta útskrifa sér. Já, en þau meta það ekki þannig sem er, mjög... Sem er svolítið skrítið. Sem er svolítið skrítið, já. En ekki eitthvað sem að má hérna bæta í þessu skólakerfi? Svona eftir þína, nú ertu komið með samanburð og mismunandi skólum og svona. Jú, ég meina, þú veist, það að vera að kenna krökkum að halda utan bókhald á pappír og þú veist, til dæmis, það margt sem þarf að breyta og bara aðlaga fyrir þessa nýju tíma, sko. Já. Og hérna, þú veist, mér bara gjörsælega fárlegt það sé vera að kenna krökkum að halda utan bókhaldi sitt bara með, þú veist, á pappír, sko, það bara, til dæmis. Já, setja allt inn í veflega kerfið. Já. En nú líka verið að tala að strákar detta frekar út úr skóla, heldur að stelpur? Hvað heldur að sé einhver svona inn skýring á því? Ég veit ekki, ég, sko, mér finnst bara líka að skólakerfi vera, fara að vera svolítið mikið bara hannað fyrir konur af konum. Og, þú veist, að vera kvætta niður öllu sem að strákar þurfa, eins og hreyfingu og frímínútur og svona dót, sko. Já, eitthvað svona skapandi. Já, þú veist. Og hérna, já, en ég veit ekki, þetta bara svona, svo þetta Já. En þú enga, hérna, löngun til þess að fara og breyta þessu? Jú, ég hef það alveg, sko. Já. Það er margt sem er langar að breyta þessum heimi, en maður getur ekki tækla allt í einu. En jú, það er margt sem er langar að gera, sko. Já. En hérna, aftur að fyrirtækinu einu, hérna, Ghost Lab, hvað er hugmyndunum bak við það? Sko, hugmyndur á baku það er hérna það að við útvegum þetta platform á netinu og erum að þróa hérna app sem að fyrirtæki geta bara sett inn auglýsingu í appið og á hinu myndunum eru samfélagsmiðlastjörnur sem að hafa þann kost á að skrá sig inn í appið og það er sem sagt komast bara að fá bara aðgang að appinu eða þeir eru með allavega 1000 fylgjendur á einhverjum samfélagsmiðli. Og þar inni geta þessast skoðað herfæðir frá fyrirtækjum og tekið þátt í að auglýsa vörur þeirra og þjónustur og fengið borga fyrir það. Já. Þannig að veist, þróunin á því hvernig við sem neytendur neytum efnis, þá er ekki tala eitilið, ég að tala ænsku content, hérna, þá veist, þær eru bara gífilega miklar, þú veist, það er allir konum með snjallsíma og þú veist, maður meira á Snapchat heldur en maður downloada bíómyndum eða fyrir bíó eða horfir á sjónvarpið, sko. Þú veist, sjónvarpið er líka bara degja út, þú veist, og auglýsingar í sjónvarpi, þú veist, fyrirtæki eru bara að byrja að hætta að auglýsa í sjónvarpi, það eru alltaf erfiðara. Og þú veist, þetta er rauninni bara eins og er gert í kveikmyndunum, sko. Þú veist, þú sérð í einhverju bíómynd, þú sérð iPhone eða Coca-Cola eða eitthvað, það er bara því að fyrirtæki er búið að, sem sagt, auglýsa vörunni svona óbeint inn í efninu. Já. Og það er það sem er alveg spennandi við þetta að sem sagt, fólk er meira og meira farið að hérna, neyta efnis í gegnum samfélagsmiðla, til dæmis. Og þar sjáum við gefur við tækifæri í því að tengja saman þessi fyrirtæki við þessar stjörnur. Já. En hvað er langt síðan og hérna byrjar með þetta fyrirtæki? Það er að nálgast 2 ár núna, eða 1.5 ár síðan að þetta varð hugmyndin, sko, og hefur þróast síðan þá. En ertu með, hérna,
Þú ert ekki bara einn í fyrirtækinu það? Við vorum þrír til að byrja með Já. Og við hérna byrjum náttúrulega fullu bara að þróa hugbúnaðinn á fullu sko. Mm-hmm. Og erum þannig komin með vöru mm-hmm. og sem sagt svo þetta alltaf bara veist, smá prósess, þetta kallast eyðimörkin þessi tvö ár, fyrstu mm-hmm. tvö árin kallast eyðimörkina því að hérna fjárfestar og fleiri vilja sjá þig komast í gegnum eyðimörkina mm-hmm. og þú þarft einhvern veginn líka að þróa hugmyndina inn í ákveðin tíma mm-hmm. í mörgum tilvikum allavega til þess að hún verði í rauninni tilbúin til viðskipta eða til þess að taka á móti í fjármagni mm-hmm. og sem sagt ég einn eftir þessi dag mm. og ég myndi segja að ég hef komist í gegnum eyðimörkina en svona rétt áður en að við fengum okkar fyrsta kunna þá þú veist, þá keypti ég hina út og þeir voru komnir bara í önnur verkefni og fleðis mm-hmm. þannig að En hvernig hérna nær maður í kunna? Sérstaklega erlendis? Hvað gerir? Það bara fara út og sækja þá sko okay. það bara hérna heima, við erum með nokkar kunna hérna heima núna mm-hmm. og fleira dett inn mm-hmm. og hérna og þetta bara fyrst fundir bara hitta fólk, funda, mm-hmm. ræða málin svo það gerist aldrei neitt strax maður þarf að rosalega þólinn maður því það allt hérna bara, þú veist, þú kynnir eitthvað fyrir einhverjum og þau segir, vá, þetta er gett flott og allt það, en við erum inn í öðrum díl núna við kannski heyrum með seinna og svo allt hérna eftir 2-3 mánuði þá bara hringti og satt bara, herðu, hérna, ef við ekki að spjalla saman mm-hmm. og maður bara, jú, endilega, og svo þá gerist eitthvað, sko yeah. Og það var sjaldan sem þú bara dettir hann á fund og það bara, þú veist, út komið kunna strax. Mm-hmm. Það gerist eða aldrei, sko. Nei. Þannig að... En hefurðu samband fyrst við bloggarana eða fyrirtækina? Fyrst, góðspurning, fyrst nefnilega þá hafði ég samband við þessar stjörnur og bloggarana mm-hmm. Ég hafði og náða safna upp ansi bara ágættu svona notenda svona user base, það sem ég segir. Og en ég áttaði mig fljótlega að þú veist að hérna, það miklu betra að sækja kunnan fyrst. Af því að þú getur síðan alltaf bara fundið þá sem þú veist þá einstaklega sem kunnanum vantar sem og langar að vinna með. Já. Já, okay. Já. Þannig að ég staðan fyrir að sækja alla notendurnar sko mm-hmm. og vera ekki með neitt kunna. Já. Þetta bara, þú veist, hæn og neggi vandamál, þetta bara markastorg. Fara og byrja. Já, akkurat. Á hverjum endanum. Já, og það Já. Er alltaf vandamál með öll markastorg er einmitt þetta hæn og neggi sko. Já. Hvar áttu að byrja, þú veist, af því það kemur engin kunni eða engin notendur og þá kom engin notendur eða engin kunni, sko. Nei. Þannig að... En við ætlum að fá auðlýsingar og eftir auðlýsingar, þá ætlar að tala betur Ghost Lamp. Yes. Fáum auðlýsingar núna. Sparaðu með bónus. Sama vöru verðum land allt í bónus. Íslenska heiðalambið frá kjarnafæði kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu kjarnafæði. Ný útgáfa á Stólpa 2015 komin út. Í gegnum skýðuleg Stólpa hefur þú aðganga bókaldinu þínu úr hvaða tölvu sem Nánar á stólpi.is. Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér Jón Bræði Gíslason frá Ghost Lamp og ég vorum með að ræða það í hérna hlíðinu í sambandi við hvernig fyrirtæki getur notfæssir eins og John hérna, Bieber. Já, já eins og ef við tökum Justin Bieber sem dæmi, það mjög gott dæmi reyndar, þá hérna, það allavega ekkert öll fyrirtæki sem hafa efni á því að fá Justin Bieber til að auðlýsa fyrir sig. Calvin Klein þeir geta það mm-hmm. og eins og við sáum þegar Justin Bieber kom til landsins hann var inn í einhverjum Calvin Klein nærbúsum mm-hmm. og þú veist, þeir hafa efni á sponsorna því þeir eru náttúrulega bara að risa fyrirtæki. Það sem við erum að gera hjá Ghost Lamp erum að gera þessa lausn aðgengilegri og taka þessa vöru svolítið á neðra plan mm-hmm. en gera hann samt betri með að gera hann aðgengilegri fyrir lítil og miðlungsfyrirtæki mm-hmm. að þau getur fundið hérna samfélagsmiðlastjörnur sem eru með mikið fylgi mm-hmm. Og rosalega sérhæft fylgi.
þú veist, hvort sé þessi í tónlist eða ferðabransanum eða, eða tísku eða, eða hvað sem það mm-hmm. að hérna, það eru þetta mun sér aðra og, og þannig eru þessar stjörnur búinir að mynda góð tengsl við, við sína áhverfundir mm-hmm. og þannig eru tækifæri fyrir fyrirtæki í rauninni að, að stjórna umræðinni og að hérna, að sem sagt upplýsa fólk um, um kaup ákvarðanir af því að, þú veist, í dag svo rosalega mikið af efni mm. og, og svo rosalega mikið þetta að fólk að leita svona út frá noisinu út frá látanum og, mm. og að leita til vina sinna og, og þessar samfélagsmiðlastjörna sem það að fylgja mm. til þess að láta upplýsa sig um kaup ákvarðanir og ég get bara séð þetta með kærastuna mína þegar hún sýnir mér eitthvað ó, sjáðu þennan hérna kjól sem að þessi í mig langar í svona og svo fer hún að kaupa hann skilur mm-hmm. þetta bara gott dæmi Þannig að fólk farið að breyta svona um kauphegðun og, og hérna já, auðlýsinga Já, fólk algjörlega sko, það eru mikla breytingar í neytendahegðun mm-hmm. og hefðbundar auðlýsingar í dag eru bara ekkert að virka sem skildi sko Nei, til dæmis eru um allavega 200 milljón virkir adblocknotendur sem að nota adblock og bara blokka allar auðlýsingar í vafranum sínum mm-hmm. og nýlega þá allir með leifði Apple allt í einu svona adblocking smáforrit í App Store Já. Og þetta voru bara tímabili bara vinsælustu smáforritin bara í App Store brúðum allan heim þannig að það eru sko ótrúlega margir sem eru farin að blokka þessar hefðbundu auðlýsingar og við sjáum hann að mikil tækifæri í því að, að tengja saman þessar stjörnur og blokkara við fyrirtæki mm-hmm. sem hafa áhuga á því að, að ná til áhorfandi þeirra En hérna, hvað ertu komið langt með fyrirtæki? Ertu, hvernig hefur verið fjármagnað þig og svona? Við erum komin með, að, við komin með hérna vöru bara sem er í rauninni bara tilbúin mm-hmm. Grunn útgáfa af vöru sem virkar og hérna, það mjög gott ég búin að tala við fjárfesta núna í svolítið tíma og við stefnum að loka bara fjárfestingar umferð núna bara á næstu viku mm-hmm. Svo íslenska auglýsingastofa sem að, búin að fjárfesta smá í mér sko og og ég kom með aðstöðu hjá þeim og, og ég og sérst stofnandi þessa fyrirtæki sem við erum að fara saman til New York núna bara til 3 daga Já. Að funda með einni sko risastóri auglýsingastofu okay. og ætlum bara að fá þá inn sem kunna Já. Þannig að það alltaf gerast sko núna mm-hmm. og hérna mjög spennandi tímar framöndan Já. En þetta leið fyrir íslensk fyrirtæki sem eru í til dæmis útflutningi að notfæra sér algjörlega sko sérstaklega fyrir alþjóðleg fyrirtæki sem vilja ná inn á lokal markaði. Já. Það algjörlega brilliant fyrir þannig fyrirtæki sko. Mm-hmm. Og þú veist þú ert með einhverra vöru og þú þarft að koma veist, þú ert að fara í útflutning til Þýskaland skilur að fá einhverrar þýskar stjörnur til þess að bara promóta þetta fyrir þig var náttúrulega bara draumur sko. Já. Og við erum að sjá að þetta bara rosalega áhrifaríkt. Samkvæmt nýjastu rannsóknum eru fyrirtæki að fá 6,5 dollara fyrir hvern dollara sem þau setja í svona markaðsendingu. Það því svo áhrifaríkt. Í alvöru? Í alvöru. Já, eru einhverju íslenskir að notfæra sér þetta? Já, við erum með kúnan núna til dæmis sem a, er íslensk ferðarþjónustu fyrirtæki. Og við erum til dæmis að finna fyrir það núna bara fullt af ferðabloggurum mm-hmm. og fá þá til að blogga um Ísland og um fyrirtækið til að koma því á framfæri og koma Ísland á framfæri sem svona sem bara hotspot til þess að bara ferðast og hér alltaf gera svona í ferðarþjónustunni eins og veist og við erum að sjá bara útrúlegustu hluti veist. Þetta efni sem að hefur að búa til hjá sem bloggurum og svona veist, það, fólki sem er að lesa þetta það bara að deila þessu sjálfviljútt af því að það eru áhuga á þessu og bara meðaltalið að vera að deila hérna, efni sem er búið til bara 600-700 sinnum og ef við ímyndum okkur að segja bara allavega veist, séu allir þessir aðilar með að minnstakosti 100 vinna á Facebook og 600-700 manns búin að deila kannski einum svona posti eða mynd eða vídeo eða eitthvað að það gríðarlega athygli sem að þessar auglýsingar eru að fá og þetta er eitthvað sem maður aldrei séð áður að fólk sé að deila auglýsingum bara því það hefur bara áhuga á þeim Já. Og þeim finnst það bara skemmtilegar Já. Svona dulbúnar auglýsingar í rauninni sko en, veist Já. En Bíber, hann gerði nú góða hluti fyrir Ísland, var það ekki? Jú, hann gerði góða hluti, en það er hann líka reisa stór en hérna, hvernig getur fólk fundið
þig. Ertu með heimasíðu? Já, heimasíðan bara ghostlamp.com og ég líka á Facebook, Snapchat, Twitter og ef fólk veit alltaf mér á Snapchat þá það Jonny BG. Ok. Ég ætla þessi byrjaði nú svolítið að vera virkur á þessum miðlum til þess að vera, sest, vera ghostlamp notandi. Já. Þannig að ég að byggja fylgi og reyna að gera eitthvað skemmtilega hluti á samfélagsmiðlum til þess að skilja notandi mína líka betur. Já. Og vera notandi mínar eigin vöru, það náttúrulega bara... Já, byrjar að blogga og svona. Já, ég reyndar, já, ég reyndar bara ákveða að vera á samfélagsmiðlunum. Já. Þannig að hérna... Já, einmitt. En hérna, þarftu að, ef þú ert semast bloggari, þarftu þá að vera með lágmark 1000 fylgjendur eða eitthvað? Já, bara þú ert að vera með allavega 1000 fylgjendur á einhverjum samfélagsmiðli. Mm-hmm. En hvar, hérna... Þú eitthvað reynslu af nýsköpunum og einhverjum annað heldur gullleiki. Hvað hefur tekið þátt í fleiri? Ég hef ekki beint tekið þátt í mörg öðru en gullleikinu. Hérna, þau eru að gera flott að hluti hann í startup Reykjavík, eins og heitir hún Icelandic Startups. Þú eru ekki farið í það? Nei, ég hef ekki sótt það. Nei. Og hérna, enda bara sko, sá ég bara henta ekki fyrir mig. Veist, ég að fara með þetta erlendis og þetta kannski hentar meira fyrir. Fyrirtæki á íslenskum markaði. Já. Og hérna en annars ég búin að vera þetta svolítið niður í nýsköpunarsetri og fólk að fara að leita til mann svona, ég vantar ráðgjöf og fólk sem að byrja með sínar hugmyndir. Já. Það fara að hafa samband við mann og maður svona hjálpa hinum og þessum. Já. Þannig að það rosalega gaman. Já. En hvað, hvernig líst þér svona á nýsköpunarumhverfið? Erum við að gera góða hluti? Náttúrulega margt sem mætti laga og nú náttúrulega komið nýtt hérna frumvarp frá ríkisstjórninni og það stöður að setja miklu meiri pening í tækniþróunarsjóð til dæmis og það verið að fara að gera alls konar hluti fyrir íslenska frumkvöla sem er bara, sem mér finnst bara að vera frábært þú veist, eins og ég með pingu lítið fyrirtæki, þú veist, það komið fram við mig bara eins og ég sé Marel, sko þú veist, það bara, það nýkir afslætti gefnir það, sko og það verið að fara að gera ýmislegt eins og að hérna, það verið að fara að afnema hérna, virðisauka á einhverjum ungum fyrirtækjum í ákveðin tíma frá því byrja og ýmislegt svona meira sem að auðvelda frumkvölum að komast þarna út og gera eitthvað sko. Ertu búin að sækja í tæknitrjónarsjóð? Já, ég hef sótt í tæknitrjónarsjóð tvisvar og ég mjög ósátt með það að nokkur hérna risa fyrirtæki sem getur bara alveg eins fjármagnast negin þróun sjálf síðan að fá styrki en það svo sem ekki í styrknum sem bannar það í raunin eins og hérna, þeir eru farnir að gera núna og á þessu ári þá stokkuðu þeir svolítið sjónum upp og byggu allumist til nýja styrki sérstaklega fyrir minni fyrirtæki sem ég er bara að vera frábært og hérna og ég er að fara að sækja aftur núna bara í febrúar og hérna þetta oftast fólk er að fá eftir eitthvað skipti eftir að sækjur það er aldrei þannig að fara strax ekki nú sett bara með eitthvað svakalegt dæmi sko. Þannig að þú ert búin að fá hvað einu sinni nei eða tvisar? Ég er búin að fá tvisar nei núna. En einhverjum alltaf bara snarbættist í annað skipti og þú veist maður keppir ekkert við fyrirtæki sem eru að velta eða er að skila einhverjum milljörðum í hagnað sko. Þessi fyrirtæki eru bara í áskrift sko. Enda ósangjant fyrir byrjendur að sækja. Já, í rauninni sko, en eins og segi, það þurfti bara að stokka þessu upp. Það er ekkert í sjónu sem bannar þetta eða þú veist. En eins og þau eru byrjað að gera núna, eru byrjað að stokka þessu upp sem neist bara að vera frábært. Og svo höfum við náttúrulega fengið styrki úr frá hérna frá Nýsköpunarmiðstöð Íslands. Við fengið þar allavega tvo styrki og hérna höfum við til að sækja þar. Og það hefur verið að hjálpa alveg svakalega vel sko. En hvað er svona framtíðarplanið hjá þér? Eins og ég er bara að fara til New York núna til 3 daga á rosalega stóran fund. Ég hef aldrei farið til Bandaríkjanna en ég er að fara að vera í sólarhring. Mér finnst það frekar mikill bömmar en ef fundurinn gengur vel þá stefnir allt í að ég sé að fara miklu oft að langa. Og margt spennandi að gerast á næstinni. Ætlar eitthvað að fara í Silicon Valley? Ég stefni að fara líklega til Palo Alto og, hérna, og sækja fjármagn þar. Er eitthvað að gera sambærilegt og þú? Það eru allavega tveir sem ég veit sem er að gera sem maður myndi flokka sem beina samkeppnisaðila. Já. Hérna heima eða erlendis? Þeir eru erlendis, staðsettir erlendis. Já. En ekki Íslendingar eða hvað? Það er einn Íslendingur sem er að gera
já, mjög, mjög svipað á það sem við erum að gera. Já. En það rosalega tilvíðanakennt, ég meina þess að ég byrjaði á þessu fyrir hvað, einu og hálfu ári til tveim ára síðan og búin að þróa þessa hugmynd í þennan tíma. Og svo náttúrulega kemst maður bara að það einhver annar að gera það sama þú og það rosalega gott sko, því þá ertu raun að fá staðfestningu að þessu að gera. Og það algjörlega tilvíðanakennt að þessu tveir Íslendingar sem að sjá sömu tækifærin og mér bara vera, mér vera ótrúlega magnað eitthvað. Já. Og mjög sérstætt. Það eitthvað legi í loftinu hérna. Já, það eitthvað að skýja. En það bara gott og þá maður fór staðfestingu á því sem maður að gera, maður að gera eitthvað rétt. Þá þarf maður bara að hlaupa aðeins hraðar, heldur hérna. Já, aðeins að hlaupa aðeins hraðar hérna, en svo þetta náttúrulega stór heimur. Já, einmitt. Það pláss fyrir nokkra í þessu bransa. Já, maður þarf ekki. Risa markaður. Maður þarf ekki að vera einráður. Nei. Nei. En því miður að þá tíminn okkur að verða búin, eitthvað svona sem þú viltir ráleggja þeim sem að fara að byrja með hugmyndina sína? Já, bara ef fólk hérna hefur áhuga að stofna fyrirtæki eða eitthvað, þá bara endilega hafa samband við mig. Það þetta mér líka á Snapchat, það Jonny BG, sem að ég svona reyna að vera virkur og reyna að vera notandi Ghostland, byggjur fylgi. Og endilega bara kíkja á heimasíðun okkar, ghostlamp.com og þar eru kontakt upplýsingarnar mínar og þar þetta senda með post og, og heyri mér ef ykkur vantar einhverja ráðgjöf. Það bara minnsta mál. Frábært. Gangið bara þakkar innilega fyrir komuna Já, og gangið sem allra best með þetta. Takk hérlega. Og við sjáumst eftir viku, ég þakka fyrir í kvöld. Verið sæl.